Подарсима на студии Кенку спали. Teraz mówię Selinu. Duchowy na pokój. Semestr. Odbojki. To mi kot pobit. Da znate, ja vas snimam. Pensa, ja tak. Odbojka. Ja co? Nie było. Kako ja bio spavno. Bježi, Selina. Tudimo. Nije. Mam zaraz pokażę. After go. The auto. Perfect. Was najlepszy. I what? Tak. Ja. Czy ty jak się już i to co?